jadi bapa angkenyo. Oh apola bana buni sore diharap Jahidin balik pulang nak. Bapak lah jatuh ke pensiun usang sambung sekolah lain nak. Oh apak lah jatuh ke pensiun dak tahu ko si biaya tiap hari nak. Ko indak ditolong jo karajo dua agak payah diang. Oh cari bareh mana Nan tamanuang lebuyang si Jahidin dalam tamanuang masuk itu yo letibo kawannya nak Palembang yo banamu Abdul Munaf. Onan bakato le cando si Jahidin onde Munaf dan akan mola titian tigo ditimpo le tanah nambah darai dalam mimpi rasian tibo mungkin no badan kabacarai. Taruikanlah sekolah ke doktoran Yonafe Ambo nak pulang pi ke kampung ikola sore dari bapak mande Ambo. Bapak Ambo jatuh pensiun indak tahu kosi masalah sekolah lain. Oh itu lekato mula kini sampaikanlah sekolah kawan kok lai ado hasil besok kirimkan kabar ke Padang kawan kirimkan kabar nang ke Padang cuy itu bana katuinyo menjawab sinan Abdul Munaf Jahidin dengakan mola kabar buru ke Padang data dapet laruso balang kaki wa guru ke Padang aja nambah bungo kambang tak jadi kok iyo lah jatuh pensiun mola bapak Jahidin dia dikirim surat ke Palembang disuruh angkosi awak baduo basikolah iyo sekolah ke doktoran anak Jawadin pandai baranang kodong kakinya ledek buayo katatap Jahidin dinan sanang ambo mana resikonya oh dikirim surat ke Palembang baabana surat buninyo yo kepada bapak mande kawan ambo sedang menganggur banamu buyung si Jahidin oh dek karano bapaknya lah pensiun dak tahu kosi sekolah lai kini bantu di bapak mande. Kami ke masuk sekolah ke doktoran baitu bana dalam surat tapi kota namu bapak Jomande menyerahkan basikolah kami baduo Jahidin pulang ke Padang membawa balik ke Palembang biar nak perai keduanya bapak oh biar nak perai leka duonyo. Onan dia bilang bapak Jomande galak mani bapak di sinan pandai bana anak kau mencari dusana biar Jahidin orang Padang biar anak orang Palembang badannya raso badusana karena dek awak kepeng banyak karena dek kita kekayaan sarahkanlah anak basikolah kok nyampang anak jadi dokter ubek gak sakit tak kama bayi
Onan dikirim kepeng jo sure rajin-rajin lana basikola supaya tercapai tujuan hati. Onan nindak di jalan kadietong sure jo kepeng tibo di Batawi nelai. Mulai Abdul Munaf sikola 100.000 yuang si Jaidin sikola doktor kana monyo indak dirantang panjang bana diaja ube mau ube diaja sunti manyunti diaja bapak bukuan diaja lecando mulai kini ube mau ube. Ba itu bana dena nyolai tiok bulan pakirim datang kita tinggalkan. Oh si Jaidin sedang sekolah kedoktoran dibilang Bali adik bonsu nanti tinggal di Padang Panjang Odem bilang cendosi norma dek lamunyo di sinan Allah Ta'ala menggarakan oh Tuhan nan sadang kamambari olailah nak seorang laki-laki Sariado sariba namu siapa namu anak kandung Salman kanamu anak mande Salman kanamu anak kandung mande nak kandung Salman sayang mande nak dirantau anak oh balai ikan lena kampung ibu bukan di siko mana kampung oh daerah orang si Junjuang dia di Tanjuang Siam Palu mana ulah mencari mama waang sampai tinggal kampung joilah mana oh mama banamu si Jaidin nak kok lai waang sampai gadang yo Salman kok lai pai darawaang nak oh cari mama lena karantau orang yo man oh cari mama nak mama banamu si Jaidin dari baumu sabale tahun mama ampai mana oh sampai kini ndak basuh lena kok layuan oh Salman sampai gadang kok lai pai darawaang jajak la Tanjuang Siam Palu liek labaa oh kampung ibu lena oh liek dewaang oh kampung mande lena oh na capek lah gadang nak kanduang ikut lai waang sampai gadang cari you lena oh mama kanduang